puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marinaod to sa Indugabos, mga tugang, ngunyan aldaw nin Biyernes, Mayo 15, 2026, ini ang bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, LGU Legazpi, pinagtutukan ang pagpakaray kan supply ng tubig sa syudad bilang preparasyon sa El Nino ngunyan na taon. Fair Air Quality Index na irehistro sa Kamalig sa apat na aldaw na monitoring kang EMB Bicol. 43 degrees Celsius na mamatean na temperatura kan init ngunyan na aldaw sa Legazpi City. DPWH 3rd District Engineering Office, formal na schedule na sana ang pighahalat sa pagtukaw sa mga bagong posisyon kan mga opisyal. Sa lado nasyonal, NBI ipinag-insistir na responsibilidad kan Senado na ihampang si Senador Bato de la Rosa dahil nasa protective custody ninda ini. PDP laban ng apudan ning malinaw na paliwanag sa insidente sa Senado. Dainglay na nagtutugot sa Senado na protehiran ang senador na may paninimbagan sa ley sigun kay Senador Risa Ontiveros. Integrated Bar of the Philippines nangapudan sa Senado na maging patas sa Bato ICC warrant asin sa impeachment case ni VP Sara Duterte. Sa ibang nasyon, floating armory sa Gulf of Oman kinumpiskar kan Iran. Sa lado ng sports, Hinebra nakatutok sa semis kang Season 50 PBA Commissioner's Cup. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. May nakaplansya ng mga plano para sa pag-develop kan Legazpi City Water District o LCWD tangani mapakaray ang serbisyo kan tubig. Ini ang pinaghiras ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa DCGB News kung sain sa Roman ini sa saindang preparasyon para sa namamatean ng moderate El Nino sa presente na madurar sagkod sa primerong quarter kan taon 2027. Kaibahan sa mga preparasyon ang pag-land develop kan LCWD sa Binanwahan na nagsiserbisyo nin tubig sa Binanwahan West asin East, pagbugtak nin pumping station sa Barangay Buraguis asin sa Bicol Regional Hospital and Medical Center asin iba pa. Sinabi pa kan alkalde na nakatagama ang 30 million pesos na fundo na hali sa supplemental budget kan taon 2025 na kulang pa para sa mga pinagpaplanong mga developments. Alagad sinabi pa ni Ismail na mas maray na mapuunan na ini ngunya na taon. Nairehistro ang Fair Air Quality Index or AQI sa Kamalig Albay sa ginibong Air Quality Monitoring kang Environmental Management Bureau or EMB Bicol kan Mayo 11 sagkod 13 ngunya na taon. Sigun sa ahensya, nasa 53 total suspended particulates sa munisipalidad na posibleng dahilan kan panahon, direksyon kan paros, ash dispersion sa lugar, nahali sa Bulkan Mayon asin ang volcanic emission sa durasyon kang monitoring period. Mientras tanto, nasa good category naman ang paros sa Legazpi, Tabaco asin Ligao City pati naman ang Ginubatan Albay. Mientras tanto, padagos man ang close monitoring kang ahensya, tanganing maobserbaran ang anuman na pagbabago sa air quality conditions sa mga nasabing lugar. Nasa 43 degrees Celsius ang namamatean na temperatura kan init ngunya na aldaw sa Legazpi City basado sa ipinaluwas na heat index forecast kan Pag-asa. Apera ka ini 39 degrees Celsius naman sa Daraga asin sa Ginubatan Albay, mantang nasa 43 degrees Celsius man ang Masbate City, Huban sa Sorsogon asin Pili, Camarines Sur, asin nasa 41 degrees Celsius man sa Virac, Catanduanes. Ang mga nasabing temperatura ang ipinagpa sa irarom sa extreme caution, ang 33 sa kud 41 degrees Celsius, mantang nasa danger category naman ang 42 sa kud 51 degrees Celsius na init. Sigun sa Pag-asa, sa irarom kaini, posibleng maeksperiensyahan ang heat
cramps, heat exhaustion, pati na ang heat stroke kung padagos na mapasa irarom sa saldang kan init. Katakod kay ni pinag-abisuhan man ang publiko na mag-inom nin dakol na tubig. Ibitaran ang pag-inom nin kape, tsaa o soft drinks pagkaudto asin pagkahapon. Ibitaran ang physical activities pagkaudto asin sa hapon asin magsulog nin light-colored na mga bado. Formal turnover schedule na sana ang pighahalat para sa balasahan kan mga bagong opisyales sa Department of Public Works and Highways or DPWH 3rd District Engineering Office. Sa impormasyon na pag-araman, nasasalidahan ni Assistant District Engineer Joan Morales, si 3rd District Engineer Cornelio Relativo, mantang masakat man bilang Assistant District Engineer si Chief Planning Officer kang opisina. Mientras tanto si Relativo man ang masangat pasiring sa DPWH Bicol Regional Office. Sa presente, schedule pa sana ang pighahalat kang persona, tanganing formal makapag-asumir sa saindang mga bagong pwesto. Nalagpasan kan National Food Authority o NFA Albay ang target sa palay procurement sa kabangaan pasanakan bulan nin Mayo. Ini ang maugmang ipinaghiras kan NFA Albay kung saan sa 32,400 na sako nin paroy para sa nasabing bulan, nakaprocure na ini nin nasa 33,458 sako nin paroy puon Mayo 1 sagkod 14 ngunya na taon. Dagdag pa kan ahensya kapareho ini nin 103.26% na accomplishment sa nakatalaan na target. Katakod kay ini pinag-asigurar man kan NFA Albay na padagos nindang pipilion ang pagbakal sa mga paraoma bilang maaasahan man nakatuwang sa pagpabakal kan sa indang mga ani. Nasa 1,000 na mga paratukdo as in supervisors ang nag-atindir sa nagpapadagos na learning systems, strand reform policies, regional orientation kan Department of Education or DepEd Bicol, ngunya na aldaw sa Ibalong Centrum for Recreation sa Bitano, Legazpi City. Sa pagbubukas kang aktibidad, tinawandoon ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad na ang pag-uswag kan mga estudyante ang nakabase sa pagkasararo kang publiko, pati naman ang mga pribadong sektor. Segun kay Sadsad, ang presensya kan mga partisipantes ang nagpapahiling ng suporta as in commitment para sa implementasyon kang learning system strand reform policies. Tinawandoon man kay ini na dakula ang papel kan mga supervisor sa pagtatao ng technical guidance as in pagsiguro na ang mga polisiya dai na sasabutan kundi epektibong na ipapautob tanganing mas pasiguro o masiguro ang dekalidad na edukasyon. Gadanan sa rong 49 anyos na truck driver matapos na pagbabadilon sa Zone 1 Barangay del Rosario, Kasuudma. Sigun sa investigasyon kan mga autoridad, kakababa pa sa nakan biktima hali sa iyang truck kan ranihan siya kan suspek asin badilon sa payo gamit ang sarong sadit na badil. Idinara pa ang biktima sa ospital alagad idineklara ining dead on arrival. Sigun man sa sarong testigo, makaskas na nagdulag ang suspek pasiring sa maawot na parte kan barangay. Tulos na ginibo kan pulisya ang hot pursuit operation kan mga nagresponding pulis asin nakuha ang suspek sa barangay Palestina bandang alas 2:15 nin pagkahapon. Mientras tanto, bago pa maarestar ang suspek, pinaputukan kaini ang sa iyang sadiri gamit ang parehong badil na naging kausaman kan sa iyang tulos na pagkagadan. Sa presente, padagos pang pinag-iimbestigaran kan mga autoridad ang motibo sa pambabadil asin iba pang detalyes kan insidente. Natapos na ang tulong dekadang pagtatago ng sarong persona sa Naga City. Matapos ining mapasakamot kan mga otoridad sa ginibong operasyon kang nakaaging aldaw. Sa pinag-iribahan operatiba kan Pulangi PNP asin Naga City PNP, asin iba pa arestado ang suspect na si alias Rudy, 58 anyos, may agom asin residente kang Naga City. May pinagkakahampang ining kaso na murder na ipinaluwas sa korte sa Ligao City kang Agosto 9 taong 1994 na daing itinagamang piyansa. Sa presente, nasa kustudyo na kan mga otoridad ang suspect para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Abangan pa ang ibang mga barata sa pagbabalik kan barata alas 12.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Tagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. DZGB News Minded. Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Pinag-insistir kan National Bureau of Investigation o NBI na responsibilidad kan Senado na ihampang si Senador Ronald Bato de la Rosa dahil ini ang nasa irarom kan sa indang protective custody. Sigun kay NBI Director Melvin Matibag, malinaw ang paninimbagan kan halangkaw na sanga kan Kongreso sa pagbutwa kan Senador na may kinakaatubang na arrest warrant kan International Criminal Court o ICC. Kasabay kay ini ipinahayag ni Matibag na nagluwas na nin direktiba
nagsuba si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga ahensya kan gobyerno. Ipinag-orden kan Presidente na siguruhon na magiging patas ang dalagan kan investigasyon asin panimbagon ang gabos na mga individual na mamapatunayan na may kasalan sa insidente. Ipinahayag man ni Matibag na kung totoo na wala na sa laog kan Senado si De La Rosa, makadisganaron ini. Sigun kay Matibag, mamundo ang kinaluwasan nin pangyayari dahil piglalaoman niyang rerespetuhon ang sa indang issue. Nagtutubod siya na bilang mga honorabling opisyal, trabaho kan mga senador na proteksyonan bako sanaan sa indang pag-iriba kundi magin an eksistidong ley asin an konstitusyon. Inako man kan direktor na may sentimiento ang mga ahente kan NBI na posibleng stage o talagang ginibo sana ang nangyaring kariribukan sa Senado para matawan nin pagkakataon na makadulag ang senador. Tinawan nin doon niya na ang sa indang mandato siguruhon na madakop ang si Isay man na may warrant of arrest. Lalo na taanom na bulan nang nagtatago ang senador, puon kan magluwas ang bareta manungod sa pag-aresto digdi. Siring man, pigtataong kwenta na kan NBI sa Department of Justice o DOJ ang masunod na desisyon asin paghatol sa kaso dahil sindaan pangenot na ahensyang namamayo sa nasabing operasyon. Nagpahayag ning kaaditan ang PDP laban may kinaraman sa nangyaring insidente sa Senado kan Miyerkules na kinakaibweltuhan ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa sarong pahayag, tinawanin doon ni PDP laban Acting Chairman Alfonso Cusi na dai dapat basta-bastang pig-aarestrar o pigpupugulan ang sarong elihidong senador na daining malinaw na basehan asin totalmenteng pagsunod sa konstitusyon. Tinawanin doon ni Cusi na kaipuhan magtaon ning malinaw na kasimbagan ang mga otoridad kung si Isay ang nagsusugo, ano ang legal na basihan asin kung pigsunod ang tamang proseso sa irarom kan ley. Nangapudan man ang partido sa Korte Suprema na tulos maghiro sa mga nakapendyenteng issue may kinaraman sa pagpapautob nin mga lakdang may kinaraman sa mga proseso o warrant hali sa international o foreign tribunals. Tinawanin doon kan partido mantinido sindang nakasentro sa due process, rule of law asin pagprotekta sa deretsyo kan lambang Pilipino. Tinawanin doon ni Senador Risa Ontiveros na day dapat pigprotehiran kan Senado ang mga miyembro kan upper chamber na may paninimbagan sa ley o may kinakaatubang na warrant of arrest dahil sa heinous crimes. Ini ang kasimbagan kan Senador kan haputon may kinaaraman sa pagtao kan Senado nin protective custody kay Senador Ronald De La Rosa. Sinabi niyang warang ley na nagtutugot sa Senado na protehiran ang sarong senador sa iyang paninimbagan sa ley o maglikay sa anuman na legal process. Kaibahan si Senador Ontiveros sa mga senador na nag-aapelar kay Senador De La Rosa na voluntaryong magsuko sa mga autoridad kasunod kan pagluwas kan sa iyang arrest warrant gikan sa International Criminal Court o ICC. Ini sa paagi kan Senate Resolution number 395 na pigsumitir kan Mayo 12, 2026. Sigun kay Ontiveros asin iba pang nagpirma sa nasabing resolusyon na warang constitutional authority ang Senado para magtaonin protective custody o sanctuary sa sisay man laban sa mga legal na pag-aresto lalo na sa mga magagabat na kaso. Sa ngunyan, kumpirmado nang nakaluwas kan Senado ang dating Philippine National Police o PNP Chief na nagkapirang aldaw man na nagtinir sa Senado kasunod kan sa iyang ICC warrant. Nangapudan ng Integrated Bar of the Philippines or IBP sa Senado nagampanan ning patas asin matalingkas ang trabaho kaini, may kinaaraman kan warrant of arrest kang International Criminal Court or ICC laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa siring man ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Pinag-unambitan man kan IBP ang pagpapadagos kang liderato kan Senado bilang parte kan mandato kaini sa irarom kang konstitusyon. Naghahampang si De La Rosa sa warrant of arrest hali sa ICC para sa kasong crimes against humanity of murder bilang indirect co-perpetrator sa mga napabareta na paggadan puon Hulyo 2016 sagkod Abril 2018.
Ipinairaron siya sa protective custody kan Senado kan Lunes. Siring man kinumpirmar ni Senate President Alan Peter Cayetano na wara sa laog kang edipisyo kan Senado si De La Rosa matapos mapabareta na naghali bandang alas 2:30 nin maagahon. Mantang kinundinar man kan IBP ang putukan sa Senado kan Miyerkules. Nagpahayag man ng tiwala ang IBP sa Korte Suprema na gagamiton kaini ang poder sa judicial review kung may mga lakdang na mabalgar sa konstitusyon. Kumpiyansa si Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na dai magiging dahilan kan pag-aklas kan mga soldados anang yaring kariribukan sa laog kan Senado kan nakaaging banggi. Napag-araman na magkakasunod na putok nin badil ang nadangog sa Senado sa tahaw kan issue kan International Criminal Court o ICC warrant ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Mientras nasa giraray na piglinaw ni AFP Chief Browner na ang mga security detachment na nakadestino talaga sa Senado ang mga Philippine Marines na nahiling sa lugar kan mangyari ang insidente. Piglinaw man niya na support unit sa naan papel kaini sa Senado asin bako man sa inda ang nagpaputok nin armas kan Miyerkules na banggi. Siring man ngunyan nag-itaas ang AFP nin alert status kaini may kinaaraman kan nasabing insidente. Ipinag-orden kang Energy Regulatory Commission or ERC ang National Grid Corporation of the Philippines or NGCP na magsumitir ding incident report may kinaaraman sa red alert as in yellow alert declaration sa Luzon as in Visayas grids. Kaibahan sa pigahagad kang ERC sa NGCP ang paliwanag sa ugat o triggering factor kan kakulangan ng supply o kan grid contingency. Gusto man masabutan kang ERC kung pirang generating units, transmission lines as in grid facilities ang nagkaigwaning forced outages. Pigahagad man kan ERC ang paliwanag kung ano ang mga remedy ang ginibo kang NGCP aro kang load management as in ang inisyong dispatch instructions. Sinugo ang NGCP na magsumitir ng report sa Kod Mayo 18, 2026. Bareta sa ibang nasyon, sarong barko na pigtutubudan na pigagamit bilang floating armory sa Gulf of Oman ang kinumpiskar kan mga tauhan kan militar kan Iran. Sigon sa Maritime Risk Management Company, na pag-araman na ultimong nahiling ang Honduras flag vessel na Wee Chuan sa 70 kilometros norte-este kan Fujairah sa United Arab Emirates kan Miyerkules. Sigon sa operator kan Wee Chuan, pigagamit ang barko bilang floating armory o sarayan nin mga armas para sa mga private security firms na nagpoprotekta sa mga barko laban sa mga pag-atake kan mga pirata sa kadagatan. Alagad da ipa makonfirmar kung anong klase nin armas ang lunad kan barko asin kung si Isay ang nagagamit kaini. Enot nang na-report ang ordinaryong pigagamit ang mga floating armory vessel sa Red Sea, Gulf of Aden asin Gulf of Oman, tanganing magsirbing drop-off asin collection point kan mga armas asin ammunition para sa maritime security personnel. Sa bareta niya to sa lado ng sports, nakatutok ngunyan ang Barangay Ginebra na pamarangkalon sa giraray ang Phoenix Fuel Masters para umabante sa semifinal round kan Season 50 PBA Commissioners Cup. Pugol ang twice to beat advantage sa quarterfinals sa indang laban alas 7:30 ng pagkabanggi matapos ang kawat entry kan Rain or Shine Elasto Painters as in San Miguel Beermen alas 5:15 ng hapon sa Yenares Center sa Antipolo City. Enot ng dinaog kang Ginebra ang Phoenix sa score na 106-96 sa elimination round. Sa giraray madepende ang Gin King sa resident imports na si Justin Brownlee, Scotty Thompson, RJ Abarientos, Stephen Holt, Japet Aguilar, Troy Rosario asin Norbert Torres. Mantang Fuel Masters ipapadaraman ang sa indang pambato sa returning imports na si Jonathan Williams, Ken Tuffin, Tyler Tio, Brian Santos asin Ivan Nel. Mantang daiman makawat sina Richie Rivero asin Jason Perkins dahilan sa injuries. Breakthrough! Naimbento kan sarong grupo na nagtapos nin electric engineering sa Universidad ng Mindanao ang sarong portable fire extinguisher na nagagamit nin shockwaves tangani mawara ang kasulo. Ini ang sarong device na kayang magadan ang sulo na dain nagagamit nin tubig bago pa ini magkalat asin saro ining award-winning na imbensyon. Pinagaapon ninda ining portable fire exterminator using shockwaves na nagagamit nin sound vibrations imbis na tubig.
Istoryang naiiba. Para po sa satuyang special story, sarong babaeng powerlifter sa Mexico ang nakakuha ng Guinness World Record matapos siyang maalsa ang weight na 75.35 kilograms gamit ang sa iyang tinirintas na buhok. Si Diana Elizabeth Batres Hermosillo, sarong veteranong circus performer ang nakakuha kang Guinness World Record para sa heaviest weight lifted with the hair. Sa hampangkan mga parahiling sa Le Paz Theater, inalsa ni Diana ang weight na 75.35 kilograms, haros kasing gabat ng sarong persona gamit ang sa iyang duwang mahigot na tirintas. Dinaog niya ang dating record na si Asha Rani hali sa India kang taon 2014. Ngunya na aldaw Mayo 15 taon 1893 namundag si Jose Nepomuceno o mas midbid bilang Father of Philippine Movies sa Manila. Pinuuna ni Nepomuceno ang industriya sa Pilipinas kan taon 1917 asin nakapagprodusir ni nagkapirang mga pelikula sa iyang pagkabuhay. Midbid man siya sa presente sa pagpaluwas kan pinakaenot na All Filipino Picture taon 1919 na may titulong Dalagang Bukid, basado sa pamosong sarswela kan panahon. Bago siya magkrear nin feature films, nagkrear man siya kan mga subtitles sa Ingles asin Espanyol na lingwahe sa mga French asin Italian na mga pelikula. Dahilan kaini, namidbid siya bilang correspondent kan Pathé asin Paramount News kung sain ang sa iyang newsreels an ibinida sa abroad. Kaibahan sa mga newsreels ni Nepomuceno ang lamay kan enot na agum ni House Speaker Sergio Osmeña Sr. sa Cebu, agum kan boksingero na si Pancho Villa kan siya ang maging flyweight champion, asin ang linog sa Japan taon 1923 ang pinakaenot na newsreel na kinuakan sarong Pilipino sa luwas kan Pilipinas. Kan mag-abot ang sound technology sa Pilipinas taon 1929, pinagprodusir ni Nepomuceno ang Punyal na Ginto taon 1932, sarong pelikula basado sa nobela ni Antonio Sempio. Apwera kaini nagkrear man siya nin iba pang mga pelikula arukan La Venganza de Don Silvestre taon 1920, La Mariposa Negra sa parehong taon, El Capullo Marchito taon 1921, asin Hoy Nunca Besame taon 1923. Kan 1930 kan maiprodusir ni Nepomuceno ang sa iyang masterpiece na No Limitang Here, konsideradong one of the greatest films sa Philippine cinema history. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Ann Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara Maileron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kay banta po si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran man po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number one. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DC